Fiawo Pagbanle, tabla vevo velia. Mikaya gronya dide Ahabu. Avao megano Aram to. Ple Israel vio domeu hena peton. Le peton liame. Esime Yuda fia Yehoshaphat vakpo Israel fia Ahab dala. Ahab grona engume obe. Mienya be Syria to galemia pedu. Ramoth Gilead me kukuku. Hafi miele afisia. Miele naneke womcho enguwa. Fia Ahab bia fia Yehoshaphat be. Atengwa akpere nwunye mi ahwaba. De Ramoth Gilead nwa. Yuda fia Yehoshaphat dongbe. Melabe wene. Nye duko labe wo duko ene. Nye so labe wo so ene. Kake Yehoshaphat blokpere nwu. Na Israel fia be. Biagbe Yeho agba. Ale Israel fia punya glodila la fa nenufu. Bia obe. Ma hwabade Ramoth Gilead ngulo. Alo nye ma hwabade nguwa. Odongu nebe. Yi. Ela bena Yehoa achwe adefia la fasima. Yehoshaphat biabe. Yehoa penya glodila deke. Mela fisia. Nemia biagbe wa. Israel fiala dong na Yehoshaphat be. Amerikare gali. Amesi jimi ato abiagbe Yehoa. Kake me lefui. Ela bena me glo nyanyua deke. Dicho munye o. Nyavon ko glo na dicho munye. Enye Mikaya. Imla fe vinguchu. Yehoshaphat dong nebe. Fiala me ga glo nyama o. Ale Israel fia glo na engume o do betore kabe. Mikaba na yo Mikaya. Imla pe vila ve. Le isiame Israel fia. Le Yuda fia Yehoshaphat. Do pe fia uwo. O no fia zikioji le lugbo pe le Samaria gbo lagbo. Nyaglodila kata no nyaglondi le open kume. Nyaglodila do metoreka. Zedekia. Kena na pe vi. Choga wola juade. Oglobe. Ale Yehoa gbulenye si. Achon la Josia atutu Syria to chwa fi. Ya fi me vasede si me wachron. Nyaglodila bugwa okatan lo deji. Egloble berekabe. Ye Ramoth Gilead. Akpoji jeje. La bena Yehoa anana duji. Amesi idayo Mikaya la. Blonya si jo. Blenya si nyaglodila onogboglom. Be fiala aduji la avala melane. Eji glona Mikaya be. Mekwesebe. Afonu abenya glodila mao ene. Akponya nyade aglo. Ke Mikaya globe. Metama ube. Nyasi Yehoa glona mlako maglo. Esi Mikaya vadola. Fiala biebe. Mikaya. Demi ahwavade Ramoth Gilead mulo. Alo demi agbapa odenwa. Mikaya glonebe. Wavade nwenu make. Ela bena Yehoa anana duji. Fiala biebe. Zineni maglona obe. Na glonusi Yehoa dona o. Be na glolako. Mikaya glonebe. Mekpo Israel vio kata o kaka de togbe oji. Aba nlesi o si klola de kemele ola ene. Yehoa glona mbe. Blola mela mesia osio. Wone ya femele nguti fafama. Israel fiala glona Yehoshaphat be. Nyeme glona owa. Me glonya anware kena mgbede o. Von kokoko kpona glona. Da chomunye. Mikaya yijibe. Doto na senyasi Yehoa glo. Lafe ji. Mekpo Yehoa ono efe fiazikpiji. Jehovah ko chisisre proclaim. Lefe dusi plemiaji. Yehoa globe. Ameka atengwa able Ahab nu. Be wa wabade Ramoth Gilead mu. Wakpo efe kula fima. Ame odo susu voda. Mlebala. Gbogbo are dode ngo. Chiti trede Yehoa nkume. Oglobe. Mable nu ademe. Yehoa biebe. Aleke na wonu siae. Ma odolala dongbe. Ma yaba vachoka gbogbo ene. Ado numena efe nyaglodila okatan. Yehoa globe. Esia anyo. Ajeji ha.
yi na wa alia. Yehowa de aʋatsoka gbɔgbɔ nume na nyagblɔɖila siawo katã. Ke nyateƒe lae nye be, Aƒetɔ la ɖo dzɔgbevɔ̃e ɖe ŋuwò. Tete Zedekia, Kenana ƒe vi, gogo Mikaya, eye wòƒo tome nɛ hebiae be, ɣe ka ɣie Yehowa ƒe gbɔgbɔ dzo le gbɔnye, eye wòƒo nu na wò. Mikaya ɖo ŋu be, akpɔ ŋuɖoɖo na wò biabia sia, ne ekpɔ be ebe ɖe xɔ emetɔ aɖe me. Israel ƒe fia ɖe gbe be, milé Mikaya, eye miakplɔe yi na dumegã Amon kple vinye Yoas. Migblɔ na wo be, fia la be miade ŋutsu sia gaxɔ me, eye miana abolo kple tsikoe va se ɖe esime magbɔ le ŋutifafa me. Mikaya ɖo ŋu be, ne etrɔ gbɔ le ŋutifafa me la, ekema Yehowa meƒo nu to dzinye o. Etrɔ ɖe ame siwo le tsitre le afi ma la gbɔ, eye wògblɔ na wo be, mide dzesi nya si megblɔ. Wowu Ahab le Ramot Gilead. Ale Israel fia kple Yuda fia kplɔ woƒe aʋakɔwo yi Ramot Gilead. Israel fia gblɔ na Yehosafat be, mado awu bubuwo, ale be ame aɖeke makpɔm adze si o. Ke wò ya la, do wò fiawu. Ale wowɔ ɖe Israel fia ƒe ɖoɖo sia dzi. Ke Aram fia de se na eƒe tasiaɖam 32 dzikpɔlawo be womegawɔ aʋa kple ame bubu aɖeke o, ke boŋ woati Israel fia ɖeɖe ko yome. Esi tasiaɖamkulawo ƒe amegãwo kpɔ Yehosafat la, wobu be, ame sia kokokoe nye Israel fia la. Ale wolũ ɖe edzi. Ke esi Yehosafat do ɣli la, tasiaɖamkulawo ƒe amegãwo kpɔ be, menye yae nye fia la o. Ale wodzudzɔ eyometiti. Ke Siriatɔ ƒe aʋawɔla ɖeka Dan trɔ ɖe Israel aʋakɔ la me ko, eye wòŋɔ Israel fia la to dometsotso si le eƒe aʋawu, etetɔ kple eƒe akɔtakpoxɔnu dome. Israel fia la gblɔ na eƒe tasiaɖamkula be, kplɔm dzoe le afi sia, elabena mexɔ abi vevie. Aʋa la nu nɔ sesẽm ɖe edzi ŋkeke blibo la. Fia la ziɔ ɖe nu ŋuti le eƒe tasiaɖam la me, henɔ aʋa la dzi kple Aramiatɔwo, eye eƒe ʋu nɔ ɖuɖum ɖe tasiaɖam la me. Ke le fiẽ me la, eku. Esime ɣe nɔ to ɖom la, amewo do ɣli le aʋakɔ la me be, ame sia ame nesi yi eƒe du me, eye ame sia ame nesi yi eƒe anyigba dzi. Ale fia la ku, eye wotsɔe yi ɖaɖi ɖe Samaria. Esi woklɔ eƒe tasiaɖam la kple eƒe gawu le Samaria ta la to, afi si gbolowo lia tsi le la, avuwo va ɖuɖɔ fia la ƒe ʋu, abe ale si Yehowa gblɔe da ɖi ene. Woŋlɔ fia Ahab ƒe ŋutinya mamlɛa, eƒe nyiɖufiasã kple du siwo wòtso la ƒe ŋutinya ɖe Israel fiawo ƒe ŋutinyagbalẽ me. Woɖi Ahab ɖe tɔgbuiawo dome, eye via Ahazia zu Israel fia ɖe eteƒe. Yehosafat, Yuda fia. Le Yuda la, Yehosafat, Asa ƒe vi zu Israel fia le Ahab ƒe fiaɖuɖu ƒe ƒe 4 me. Yehosafat xɔ ƒe 35, eye wòɖu fia le Yerusalem ƒe 25. Dadaa ŋkɔe nye Azuba, Silhi ƒe vinyɔnu. Ewɔ Yehowa ƒe sewo katã dzi abe fofoa Asa ene. Edze agbagba ɣe sia ɣi be yeadze Yehowa ŋu, ke meɖe nuxeƒewo ɖa le togbɛawo dzi o. Ale ameawo sa vɔ, eye wodoa dzidzɔ ʋeʋĩ le afi ma. Nu bubu hãe nye ewɔ ŋutifafa kple Ahab, Israel fia. Woŋlɔ Yehosafat ƒe nuwɔnawo kple ƒe dziɖuɖuwo le aʋawo me ɖe Yuda fiawo ƒe ŋutinyagbalẽ me. Yehosafat tu ŋutsu siwo nɔ gbolo wɔm le nuxeƒewo tso fofoa Asa ƒe fiaɖuɣi la ƒe xɔwo katã goŋgoŋ. Fia aɖeke menɔ Edom ɣe ma ɣi o. Fiateƒenɔla koe nɔ anyi. Fia Yehosafat tu tɔdziʋu gãwo be woayi Ofi atsɔ sika agbɔe, ke womete ŋu trɔ gbɔ o, elabena wogba le Ezion Geber. Ahazia, fia Ahab ƒe vi, ame si ɖu fia ɖe Ahab yome la, gblɔ na Yehosafat be, wòana ye hã, yeƒe amewo nayi.
gake Yehosafat gbe. Esi fia Yehosafat ku la, woɖi ɖe tɔgbuiawo dome le fofoa David ƒe du me, eye via Yehoram ɖu fia ɖe eteƒe. Ahazia, Israel fia. Le Yuda fia Yehosafat ƒe dziɖuɖu ƒe ƒe 17 me la, Ahazia, Ahab ƒe vi, dze fiaɖuɖu gɔme ɖe Israel dzi le Samaria. Eɖu fia ƒe 2. Ewɔ nu vɔ̃ le Yehowa ŋkume, elabena to fofoa kple dadaa kple Yeroboam, Nebat ƒe vi, ame si kplɔ Israel de nu vɔ̃ me la ƒe afɔtoƒe. Esubɔ Baal, eye wòto esia me do dɔmedzoe na Yehowa, Israel ƒe Mawu la, abe ale si fofoa wɔ ene.